Achonthang ina mungranglaga ishi beatitude kaji hi, ina hānghaira hi, beatus hi Latin wui tui eina kahāngna, ishi blessed, or meaning happy kajina. Tui hi blessed kaji hi kazingramwui tuina. Varivarāwui tuina. Sokhami kaji hi Varivarāwui tuina. Kala Varivarāwui sokhami hi mirinli hakmeikap kajina. Ithum kachungkhana Varivarāwui sokhami pa hi matheila masangla, ningli ngarin kahai thāda, iniwui ngavaida khalei sāri hina lumngasak hao, iniwui otpam china status chi, dignity chi ithumbingli mihao, kala iniwui leida khalei pheisā hina zākhavai mangkhavai chi mavāthuda, marakhali ya, sokhami mirinna da chukmaja ngavaiya. Kha chi kachangkhat Varivarāna hāngda khalei sokhami hi experience masālāngli chi mi akhawui vangva, pheisāna lokapai ot samkaphangli thuikhamei sokhami maleiluimana. Kahinga ot singlaga, nana ningyāngkhaung, mina yangrālaga kakahao ot, hili sokhamina kajili thuikhamei khangatei maleiluimana. Kha Varivarāna kachangkhat sokhamina, kajili sokhamina da khuikahaiya, machapkahaiya mi akha hina okathuiwui values bing hi latluida ngaheo khayang chitharan, Varivarāwui sokhami hili chongkhameiva maleikachang mate. Chieina chonthang ithumna, "Blessed are the poor in spirit." Khangateili maningla, manglāli thaichāmda khaleibing chi sokhamiyabingna kajipa chi achonthang ithumna tamngarumda. Laga Jishu Khristana kaphungtungli tamkachithei beatitude kajipa hi supreme happiness or the highest blessing kajipa hi dharma khangateiwui akhava khangateibingnala matuilaga, nganālaga, pālaga, athumli kathāda inspire sāmikhala kaji ina chonthang athumli introduction li hāngkajina. Kha Vareshinao ithum kachungkha hiya, aja Jishu Khristawui naongarāna, church wui alungli leiya jilaga, hiwui sokhami hi experience masāla, church wui alungli church kāmamanlaga, khalada yangvālaga, church wui eina makānshoklaga, nana seihā sāpam yangshoklaga, nana kahao kapai chamchā tāda khalei maram kachungkha leifu kaji thai. Laga chikathā kānshoklaga, nana yanglaga, kahaoda khalei chi singkhuikhavai vang church rākakā thai. Seihā kasā hina, church kakā hina, church wui ayarli, Varivarāwui ayarli leida khaleiya ot chi, otpam chi, mi chi, mingchat chi samphangra jiakha, seihā sāsena, pokhuisena da church rākakā thā. Laga chiwui ayarwui chi asingkhui china, ara seihā masāluilala mihaira, church makāluilala mihaira, church kākhavai atamla maleimana, ithumwui otpam hiya chang khangatei phalung kajina hiya, nathumna phap tāmiki kajina, katākam eina Varivarā chi mazangluila, satisfied sākahai, content sākahai, shaphaira chithui kaji, officer kachungkha zang kajila, pheisā business kasānao kachungkha zang kajila, hukhananglāk kajida. Ithumwui mirin hi, ajawui thought hili, nali, ili, latluida, ithumwui mirin hili, Varivarāna nganaochao eina phaningung khangasak khangai chi khikhala, sokhamiwui mirin hi nali phaningung ngasakngai. Sokhamiwui mirin hi ili phaningung ngasakngai. Laga nawui mirinli, nawui kakahao mungshung makapei kachungkha kaphaning kaikahai kachungkhawui lungli, nana hakmeikapta miss sāda khaleipa chi, nana hakmeikapta darkar kasā chiya, officer pāwui chili maleimana, office chili maleimana, leingaphu chili maleimana, kha kali leikhala jiakha chang, Jishu Khristawuili leikashida. Achonthang ithumna manglāli, ithumna hāngrok haira. Jishu Khristawui atamli mi kaikhana Jishu Khrista chi mazangla, awui mirinli, manglārinli thokapai, chirkapai thāda, vāpeikapai thāda chukmajalaga, awui ngalemli nganingda khaleibing chili yangtālaga, ya, ta athumli yangtāptāhailaga, akui khāngkālaga, Varivarāli seihā sālaga, ningkashi mi chi. Maramva, iva a mathāmana, iva a thāda mangachanmana, masuisumana, morei masāmana, i haptali hithāda seihā sāi sāida, awui seihā kasā eina, awui kaphā kasā eina, Varivarāli ngarumkapai thāda, Varivarāwui wungramwui member sākapai thāda, tangmangting eina dharma kazat mi leisā kajina. Aja ithumwui alunglila, Maningngasarakha, chonthang ina repeat sāhaira. Ithum kaikhawui, ithumwui khamathā hina, kazing wungram chi iwui sruk sāra da hotkhanāli, maishilāk kahai, wukkhananglāk kahai mi lei. Kala aja hili makhanang kapeibing chi, nawui khaksui ngasām kahaiwui chili, thangkha maishilala maishilāk, ningai malala malākki kaji hi, Jishu mazangla, iwui kazing wungramwui apong lei, Jishu mazangla, iwui manglā rinli ngarinpaiya da kaphaning. Kala nawui ningli, Jishu mazangakha i manglāli thaichāmdalei, maphaningkhui kathei, Revelation wui lairikli kahāng thāda, hei, kachāma, chāmlaga chāmei da matheimana, khamahonga, mahonglaga mahongei da matheimana. Maikashiya, maishida leilaga maishida matheimana. Da kakashir thāda, ithum kaikhali, chithāda kashir kaji chi. Aja kakhaniya, Beatitude hili, khi hāngla jiakha, "Blessed are those who mourn, for they will be comforted," jida. Chap khangachābing, shikafubing chi, sokhami mini jiko. Apong akhali, khepchi tuina, thāda samlai eina hāngsa jiakha, happy are the unhappy, chikathānva paradox. Chāla hi, ringkaphābing chi, kakhanangbingna ji. Kakhanang kaji hili, kachap kaji hili, shikafu kajili, khi sokhami leikhala jina, khi khamathā leikhala jina. Ahab awunga kashānga, wungram katonga apāng leilaga shipai katongawui dictate azingli pamlaga chang, zākhangai mangkhangai hi kapanglaga zāda khalei awungana. Marānao akhawui, yāmkuinao akha chi kahaolāk kaji chi. Kahaolaga ningchānglaga, awona, ayina, avana, avāna haikhami shimlui thari hi phursāra, mayormara chi. Nawui khangatei pamli mige, iwui yāmkuili khangashun, nawui marānao thāda pāng mayāri kaji, ili mihaolusa, da akhapa china mamimara jina. Ahab awungana chang, shimli unglaga, ungnur pamhaowa jimo. Apreivana phazālu jiakha maphazāmara ji jimo. Laga phakoli ngareizanglaga, akhoksao chi tiplaga, shivulāk eina wukkhananglaga, ningchānglāk kahai yāmkui masamphang china, ungkhanang pamhaowa jida. Nawui mirinli nana kahaolāk kahai masamkaphang ot chi, masamkaphangwui vang eina, nana ningchotlāk shivulāk eina, kaokalaga kapi chili sokhami lei kaji maning ho, ina kahāngpava. Kakhanang kachot shikafubing, sokhami nawuina, nali ringphāngasakra kaji hi, chikathā kakahao, aja ithumwui ngachaili kakhanang shikafu kachungkha zangda. Kaphaning mungshungrang kaji, atazan mashungrang kaji, kachihānwui lungli aruila, thāda phei thakta kālaga malung katunglāk eina kazat kachungkha zanglei. Malung ringlaga yo, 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 masamphangkhui kachang ni kachak kathao do. Da ning kakharik mila zang jida. Nalila sokhami chi, Varivarana sokhami promise kasā chi chilila, chilila maningmada. Judas Iscariot na lupā 30 nao eina chang, Jishu Khristali ayor zāhailaga, chiwui shikafu wukkhanang chiya, awui otsak chili chukmajalaga, guilty conscience leilaga, chiwui kakhanang chi khanangna kazang chānda pai. Mikumo eina sākhavā khangkhak thida leihaokida limit da ashunglāk kajida. Jishuwui Judas aniwui khararchan chi phaningakha chonthang ina khangkhuili kemphungli, Madam Panamla da, kumhai sātheilāk. Meiphungli ngayā akhava khari surlaga thāda ithum phaningzang. Ana khararchan akha, shirui ayiwui khararchan akha hāngda. Shirui ayi akha hi mathenglāk kaji, tuilam tuitheilāk kaji. Ukhrulli kākaja, dukan akhali calendar sorsai da thāngaisai jimo. Calendar chi Jishu Khristawui amu zanglaga thāngaisai. Chieina ayi hina, yo, ironao nawui calendar kachungkha leilei, ilila akha milu se, da pona, ei, ayi, khuipai, lupā 50 ngānei ja. Yo, chi machungna mala jina. Hai machungmana, lupā 50 paikahaina aruihonna. Hi khangateili na shāshāla pora, da ayina machukluishitlaga khi hāngla jiakha, hei, nawuila chang. Kharinglila 30 mang milaga kathili 50 kapo hila chungna. Judasna 30 mang eina kharing Jishuli yorzāhai chi ana phaningung jimo. Laga thikahai amuili 50 poda khalei hi sai. Ayi chinala chang, awui hāngkhui kathei chi. Ngaphatlaga, thumrā eina khuilaga ungthuihaowa ji. Ini khaniwui mirin shongzali, inina sāngui kahai, sālāng kahai, thāda spur of the moment li nana hānglāng kahai, ningsāchi ngasak kahai, nana tamki atamli matamkhuida, masāluipaimada matamluikapai, ningai khamā kachungkha lei jida. Masārana kaji asai, masingrana kaji asinghailaga, chiwui consequence na aja surchatlaga, kapi kapam maphākhuila, ning kachotwui alungli, ya, mirin hiya, da, kazingramli yangkālaga, amathikli kapelaga, kachot lei. Chili sokmina, kaji maningmana ho, na hāngda khalei pava. Ithumwui mirinli kakhanang kachot ringkashi, ayur kachungkha ngachaili, Jishu Khristana hili hāngda khalei hiya, khikhala jiakha, nawui morei kaphunga, nawui morei chiwui vang nana shifula kakhananglaga, na khalattawui limit akatang chili thānhai chili, chiwui thili khira, kachi chili, nana awui tui chulaga kazat kha mazat. Old Testament li Sinaiwui kaphungli ain khami atam chitharan, Varivarana kazingram eina kaphung chili tai ji. Kaphung chili katā chitharan, mibing chili sāmathāngasaka. Mibing katonga hina, Varivara tāra lei jiakha, ning ngasakla preigahar nila mangyurpi ngasak jina. Kashan kachonla ngasak jina. Laga leiret sākahai chi makānpaimana. Varivarana katā atamli chonthangli ithum hāngrumhaira. Mayāna tākhalui namlaga tangmang ting haowa jida. Laga neinila khanuk kashida. Laga chili trumpet chi thāda akon chuilai eina talu chi khonglaga chang. Mibing katonga Varivarawui tekhamatei presence li akui mayangkaleng amik mayangngaithumada Varivara chili chinna, chinna. Hebrew wui lairik yangakha Moses eina tangda ngachinao chimo. Laga Varivarana ain chi ningkhami tharā chi khuirālaga, hiwui ain hiwui lungli kapangkhui kahai yurli ringrā ngasak, ringrā ngasak, ringrā ngasak sākha, Jishu china ainwui akatang ngasāhaoda. Varivarana Sinaiwui kaphungli mibingli rākhangarok thāda maningla ngateihāng eina Gentile sālāk kahai apongli, ara New Testament atamli Varivarana Jishuwui azak eina rālaga mikumoli rāngaroklaga ana kaphung tungli yākkai jida. Laga yākālaga sokhamiwui tui hi ana kahānga jida. Laga chiwui tui kakhanipa hi arui atamli ithumna matuida khalei chi chilina. Nawui mirinli na hi ringkashina, kathai kachamna, na khalattawui alungli Varivara mazangla, Jishu mazangla nawuili khangarin maleimana kachi hi phaptākahai mi akhawui ningli humble kasā kachi hi rāda. Malāngsomana. Kha Pharisees bingna akui khangkālaga seihā sāda khalei chi awui self-righteous wui alungli lāngso kajina. Kachangkhat aja Tangkhul Church Delhi wui alungli Vareshi genuine sālāk kahai zangda leiakha, na manglārinwui apongli malāngsoran makho, nawui haokaphok chi malāngsoranmana. Chieina hithāda thai chamda khalei mi akhana thihaoki kachi tharan, awui condition chi ana phaningkhuilaga, chiwui vang wuk kakhanang khangachāda hi. Ithumwui mirin hili Peter na Jishuli hatlāk kajina, ala ngacheenaida kachangkhat hat kajina. Akha shimān maningmana, khani shimān maningmana, kathumshi chiyākha nganailaga, ngayā chisei, awukli zangda khalei khamui chila katonga akharili tālaga mangsuishokrang sei, chāngarum kahai chi ina hāngda khalei, lumda leifui. Kha kathumshida Jishu Khristali hathailaga, ina Jishuli hathaira chang kajiwui phaningkakhui atamli, amikli chāra shok kajina. Harvā khon sālaga mikli chāra tā kachangkhat kajina. Judas nala ina khangui makhaleili, ina ashee tāngasakhaira, ina yorzāhaira jilaga ala wuk khanang changkhat kajina. Kha ani khaniwui wuk kakhanang khani chiwui khangateipa chiya, ithumna Second Corinthians wui 7 wui 10 kathāli yangakha, Judas wui wuk kakhanang hi mikumo phasāwui wuk kakhanangna chi. Chieina mikumo phasāwui wuk kakhanang hiya kathili vāthuihaowa chi. Kha manglāwui shong eina, Varivarāwui shong eina wukkhanang pa chiya, ning khangateili thanvālaga, huikhami samphang ngasaklaga, ningai mamā ngasakmana shi. Ithum katonga hi, ikhalattawui morei hi kathei chitharan, wukkhanang sershila. Laga mina nali mathei matukkhuilala, nana ringda khalei moreili repeatedly narkahai rao thāda kharing hi, marakhali na khalattala yamshokngaishila. Nawui tui matuikahai kha na chihotāngailāka. Nawui malungvāt kazār hi nawui eina tālāk eina pamthuingasakngai. Nawui ningmaong kazār, mor kashap hi na ngapākngailākshila. Nawui mor kahakwui lungli nana makhamrarla zāhai manghai kaji hi na ngasotnao masāngaimana. Nawui khamathang khamarangwui alungli nana phei ngarnguida khalei pa hina chara kachungkha shitang sāhaoda, hi chang hi i. Nawui mirinli nana maningkachāng, nana sākahai, nali khanang ngasak kachungkha khalei hi, mikumowui ning eina yang eina hotnālaga vākha itao, depression hi rāphalunghaowa. Na discourage sālaga nawui spirit chi sink sāphalunghaowa, frustrate sāphalunghaowa. Laga chiwui akatang chiya, thāda mi kachungkha ngakhak thithuikahai hi, akhalattawui pangshapli awui problem chi ngasungvai kaji hi kharar marar kashinu, marar kashinu. Ithumwui mirin hili, aja ithumwui church hi wukkhananglāk kahai pao chang, church hi kāmamanlaga ina kaphaningli, membership hi Vareshi chungsang mamanlaga, kachangkhat Varivarāli theilaga, awui kaphaningli phei karphoklaga reikasang mi hi teosang khangai, teosang kashiti. Manglāli kakhanang, manglāli chara katā, Vareshiwui chara makatā ara mi chungkhangai chungthuihaira. Vareshi sālaga moreili maningkachailui kaji. Mi akhana mi shaokathatli mamatakhaklu kaji. Mi akhana mi akhali namda rape sāmilaga shaothatkahai chili, ithumwui ningli shānāhaida, theināhaida mamatakhaklu kaji. Shanao akhana, yaronao akha convenient wui vang eina, apam akhali preigaharni thāda okthuirummi chili, eta chikhida, da phaningkhuikahai atam. Nana masamphangran lan chi ngaponkhuilaga, likhuilaga, pheisā sāi chi, chi khangachā dala se da hāngthuikahai atam. Ithumwui ningli, makaphā chili, morei chili, moreina da yanglaga, chara matālui kaji, aha manganingkālui kaji, makhayaklui kaji, mangacheelui kaji. Vareshi chungsang ngai chungsang kha, ithumna moreili makaphā chiliya ningkakachai pa chiya, teosang khangai, teosangda khalei kathā hi wukhananglāk haida. Varivarana awui wungram chi kathāda haophok, kathāda sākā, wungram chi kathāda mashāsang ngasak kaji, khamatai chi hili leiwa. Nawui morei chiwui vang nana kachap, nawui morei chiwui vang nana kakhanang. Chipina mikumo akhali kasatsang, kasatsang, kasatsanglaga thānkhavā hiya, nawui limit chili thānvā kaji. Laga nawui limit chili thānvālaga, chiwui chili machitheiluimana. Varivarawui Manglā Katharana nali convict sākha, nawui limitation chi, kala nawui akatang chi chitheilāka. Kha Manglā Katharana kasei hi, nawui khangachan morei chili matangmana. Chiwui chili, Jishuli kachihān chi ngasunkhuiluishitla, sokhami chi chili khaleina. Kakhanang katonga, chara katā katonga, kaphaning kakai katongali sokhami khalei maningmana. Kha hili, manglāli khanangda shifuda khalei, nali comfort sāmira kaji chiya, nali ringphāngasakra kaji chiya, nawui kakhanangwui limit chi atangkahai tharan, nawui phako mati chili matangla, nawui counsellors bing chili matangla, nawui ava avā leikashibing chili matangla, kala nawui shimlui chili matangla, nana ngashanvālaga, nawui chihān chi Jishu Khristali zangda leiakha, kala awui pheokhamiwui alungli, ithumbing china chiwui kachihānwui sharuk chi samphangda leiakha chang, chi khamataiya di. Saul awunga hi khare awungana Israelwui. Mi katongawui eina inch akui chi khani chuimei chi. Azak mathālāk kashi. Tribe teomeikap china kapangkhui shi. Thao neomihailaga awunga sāngasakra kaji kha, yarui eina yamshoklaga rā, khanukli ngathumkhuilaga, phākhuilaga cement kashok. Awunga sāphoklaga rai phok kajina, langso. Langsolaga, Varivarāwui shiyan chikān chili makānshoklaga, khi sāran, khi masāran kajiwui definition chi ana miphok haoda. Laga pāngmonna sāki kaji ot. Ana sākashap thāda. Varivarāna hithālu da kakaso chili, makānlaga hithāra da sākashap thāda. Matailāk eina Amalekite naobing chili destroy sāhaolu kasā awungala khui, yaokhamathāla khui ungserlaga ungtukkhui haoda Saulli, Samuel. Tukkhui kajina. Kapik kajina. Ngayaklui kajina. Kha khanaowa tui chi Samuelna hāngtāhaoda. Nali Varivarāna reject sāhaira. Ana khananglāk haoda. Ara awui morei pa chi tukkhuilaga phongkhayang mikahaiwui thili, meise, i yonhaira da hānglui. Yonkahaiwui kachangkhatwui kakhanang pa chi awui kachungkha wuklungli marāpaila. Ana Samuelli hānga, Samuel, chithā sālala, iwui khayā khayangruse. Ili kha honor sāmilaga, kathānnabing khararnao katonga mangā chili vālaga, ili khorum ngarumlu. Ana kachangkhat khayonna, makaphā sākahaina da chukmachuda khalei pa chi. Kachangkhatwui wuklungwui conviction maningmati. Varivarāna ningkachāng chi khikhala jiakha, hi moreina chang, hi maphāmana chang da kathei chili mashap kajila. Kha khi, makaphā chi nawui pangshap maleisālala, makaphā chi maphāmana, i nothaora. I ngapakra, hi mamashungmana, makhamashung tui mangayurmara kajiwui willingness leiki kajina. Ithum Vareshi kaikhaiya cheap sālāk kahai grace. Khi sāra Varivarāna thāda pheomi kajina da. Iwui khamathā maleimana chi thei, kha thālala Varivarāna leishi khamina kajili hāngsanglaga, nana sāda khalei morei chi sālui, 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 khananglui, khananglui, khanangluilaga church kakā mi lei kajila. Varivarā hi pheokhami Varivarāna. Kha nawui ningpamli morei chili kayākha sakta khuikhala? Khikha mathāmana. Thāda yaronao akhali gaharnao, ipagahar maningla ngayurpamlaga matukkhui kakuphaira. Ishāva ishāvāna mathei kakuphaira. Honda tangnaoli, Tangkhulnao makhalei pamli thāda ngayurpampai kha, chiwui vang makhanangmana. Kakhanang chi theithuikahai pa chili kakhanangna. Tukkhuikahaili kakhanangna. Ngayurpilala pera maleimana. Kha nao chang mavaina chi phāra. Nao khavai pa chili wuk kakhanangna. Ngayur kapi pa chiwui vang wuk makhanangmana. Lilaga silaga phātopli sanghaora jiakha wuk khanangna. Kha vigilance rāzanglala case sālaga ina yuikhuiluiakha, lida theingai theiranu. Ina khalina chi mina machut sālala, ainwui lungli ina katei katā shaplaga, penalty masamphangakha pera maleimana kajiwui conscience pa chi. Vareshinao kachungkhali rāzangli lo. Ithum hi kahak kachikathā mi kayum, kali kashi chimang maningla, thangthangwui kateoteonao tui khamatui otsak, mili relate kasāwui lungli, sāri kasāwui lungli, kashak kazāwui lungli na chukmachuingra. Varivarāwui naongarā sāda compromise kasāwui mirin hili. Shimli ungkha apong akhali ava avāli, khanuithotbingli na challenge sāsā ji hei. Delhili kapam hi shingrilāki ji. Kapā khayong mang jida hāngda khalei mamashungmakho. Chatphāphā vai apong chi Delhili chungmeisālala, Varivarāli kathei thukmeikharda ngaphumlaga zatda mayar ngalā, khararnao kachungkha leikho, officer kachungkha leikho. Aja Tangkhul church Delhili mina yangkharā tharan, khangateiwui eina mamachutranu, matailāk eina number one li mi chungngai eina mamachutranu. Ishiwui budget chi yangla paisa kachungngai eina mamachutranu. Kha hiya manglāli rizanglaga thaida khaleiya mibingna sākakā church chithāda haokaphokka. Varivarāwui mangāli, Varivarāwui shiyan chikān, Ana mikahai ain, Sinaiwui ain hi, mayonkhavai Israelnaona sārāshunglaga mararmada, sā chi taithatlaga, ashee chi phuphayālaga, kum kachida morei phunge, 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 phunge da hāngrālaga, Jishu marāranglakha eina tangda phukaphayā hiwui permanent solution maleimane. Miwui moreiwui pheomikhavaiwui permanent solution maleisāmane. Kha New Testament Romans hi kahānga, Christ is the end of the law. Nana ain mayonlaga ringlaga, ayarli phareklaga, mina matukkhuiakha, mi chang chi mathiakha, Jishuna mi mathilala malungkhavāt chi moreine. Nana shanao akhali matukkhuilala, nawui ningli morei kasā chi, nana morei sāda khalei chi moreine, angayung chi chine. Hi katonga hili, nana ain kathei hina nali mangachonmane, ain katheina mathing ngasake, khi mathing ngasak. Nava morei sāshonne, na morei kaphungne kaji ainna nali mathingrik eina chitheimilaga, ya, kaphā sākahai chi makaphā sāhaisa, makaphā thākahai chikha makaphā chi chungmei sāhaisa. I kathā morei kaphunga wretched man, Paulna kahāng chi, ili khipāna ngatangmira do? Ya, khaningshinai. Da, ainna khamayon makhararli, Jishuna rāhaophoklaga, Jishu Khrista hi Old Testament li awui khamataiya, awui office akha chiya, comforter, consolation. Simeonna Jishuli vāmakhuilaga seihā sāda, Israelwui consolation hi hine jide. Ringphā khangasak, mathān khangasak. He is a man of sorrow, jine, Old Testament li. Kakhanangli nganailāk eina ngayur kazata, kakhanangli familiar sālāk kahaiya, morei makaphunga Jishu chi, iniwui kakhanang, iniwui kachot, iniwui moreina mayamshok khararli ngachonmikhavai, morei masālākla, nawui kakhanang chi awui tungli furore, herore. Revelation li kakhayang tharan Jishu otsak ngatei hāngngai. Isaiah li khayang tharan Jishu otsak ngatei hāngngai. Nawui khayon khamāng phungkhami, machor masokharor, yanglaga mamachutpaimane. Ning kakachaina mina khanishi mayangngaimane. Ngarei thuihaowa jide awui otsak chi. A hiya kakhanangli nganailāk eina kazata Redeemer ne. Aja ithum Tangkhul Church Delhi li Jishuna institute sākahai church hiwui genuine member sāda lei jiakha, nala zang nawui morei chiwui vang na chap phalungra, khanang phalungra. Kha kakhanang chili matangalu, chiwui kakhanang makharar chieina yangvālaga Jishu chili Manglā Katharana nali introduce sāmira de. Nali direction chi shongvākhavai mira de. Kha chi masamphangakha, aruila zang, na hi Vareshi sāmamān sālaga, nawui okathui problem akhawui vang eina, nawui relationship akhawui vang eina, nawui ot kaphāwui vang eina, nawui ngasotnaoli makachāwui vang eina, church li rākālaga thāda nawui seihā kasā, nana Vareshine kajipa hi, chimang chili focus sālaga, chi masamphangakha thākha Vareshi sāda khi kannada, Varivarali seihā sāda khi kannada, da, nemlāk eina Varivarawui kachangkhat sokhamipa hili makazang Vareshi zangsāpai jide aruila. Chuilāk eina, thāda supreme happiness hi kali leikhala jiakha, na khalattawui kakashunga vākatanga temporary mirin hili eternal life li ngasunlaga, nali affect sāki kaji phaningkhuilaga, ya, iya kashimānne, kathine, Jishu maningla iwui vang khangatei maleimane da phaningkhuida khaleibing chiya, chiwui mataimeikap chi ringkaphā sokhami samkaphang kho. Arui manuda khalei, Luke wui account li Beatitude kahāng tharan, arui manuda khaleina chapra. Kha Jishuli theikahai Saul, Paul longna kahāngpava, iwui kakhanangli ina ringphai. In my sorrows I rejoices. Khi do chi, ithumwui passing moment li, ithumna kahaolāk eina phāzatda khalei chiya, ithumwui manglāwui mirinli, phasāli, sākathat, shuishu khangasakpa chili, ithum phasā eina kahaolākawa. Laga phasāli hui mathao hairakha, mathāda pikhuilaga, amaili maiting makachuraka. China permanent akachang sokhami thāda hakmeikap sāda chukmaja kachungkha leikasila. Maninglākmakho, maninglākmane. Hili Alexander Maclaren na kahāng akha lei. Nana nawui mirinli, nawui khoksao chieina khukti sanglaga, Varivarāwui mangāli, na hi kayākha mamathāmakhala, maphāmakhala, morei phungkhala kaji hi maphaningkhuilākakha, nana Varivarāwui mangāli vānganinglaga, Varivarāwui mangāli nawui mayanli kahor mang eina Varivarā nawui tekhamatei masotmiki kaji impossible na jite. Mangavāmara ji. Nawui khoksao chieina khukti sanglaga, ya, morei kaphungva, morei kaphungva i kaji chi phaningkhui kahaibing mang china. Kala chiwui raikhami, ngatangkhami Jishuli zangkahaibing mang china chi hāngshapa ji. Ithumwui Vareshiwui ngachaili Varivarāna haklāk eina shitkachin missionary akha hi David Brainerd Long hi akhana. Matailāk eina American Indians bingli reach out sālaga, ana October wui 18, 1740 li, awui devotion li, ana hithāda phaningkhuili hithāda kapi. In my morning devotion, my soul was exceedingly melted and bitterly mourned over my exceeding sinfulness and vileness. Ithumna yangkālaga, athumwui pheichon chi yunlaga, Vareshi pongli missionary akha sāda manglā shimānkahai vang passionate sālāk eina ot sāda khalei pāshina chithāda zatmamānlaga, ana kapisang kahai chi, ya, ana Varivarāwui tui chi pālaga ngathor atamli, awui chakkashi hi kayākha chakshikhala phaningkhui. Ina kharela mention sāi. Thāda Matthew Henry Long commentary hi iram pastor shichin certainly. Ara khangatei private haida lei. Ana kapikahai commentary. Matakhak kazang jino. Ala phasā maphā. Ana sākahai ot hi ithumna kahaolaga sārarki jin. Kha awui mirinwui khararchan kapikahai chili yangra ana. Zingkum kapeikha, zingkum kapei atam chili yangunglaga, ya, iwui ngachang makakā, iwui ning makatong, ya, iwui morei kaphung mirin, rarmei mamān, rarmei mamān, kachithāda chungmei mamān, kachithāda kathara Varivarāwui mangāli awui kashunglāk kahai sokhami chi ana enjoy sālaga i matik machāmana chiwui sense leishon. Aja ithum Varivarāwui pheomikahai samphanglaga, kakhanang kachotwui eina ana ngatangmikahai ini khanilila, ishi Tangkhulnaowui society li nganinglaga chang, nana yangkhaung chitharan, nawui ningli kakhanang chi rāpeingasakngaiya. Khangateibing vang, namangwui vang maningla, rāpeingasakngaisa. Ngalānao kayākhana hili pamda khalei, Varivarāli makathei ngalānaobingna arui thāda lumlaolāk eina zatlaga manuda khalei hili yanglaga, ya, ngasotnao, nawui manglāna chapda khaleina matheimana changda, ngalānao kayākhana chapmi do, mayarnao kayākhana chapmida lei do. Jeremiah hi chang, kachapa weeping prophet chida, awui morei vang maningmana. Babylon li khuivākahaiya Ezekiel wui atamli leida khalei raithākahai apamli chili shitkasangnaobing china athumwui khakrei, kakhanangwui khakrei chi shui jiko. Kakhanangwui sai kasā chi. Ithumwui ngachaili mi kayākhana aja hikathā mangāvālāk kahai civilization hi okthuilaga, manglāwui shong kapaiunglaga kayākhana chap do. Varivarāna lumashanmida khamathing manglā kachungkha zangda lei. Kha khali ramramli ithumna Guwahati city ungsāda khalei hi, nashi shimkhurwui kachapwui atheina. Nashina khamathotna, nana khamathotna. Nashi ngasotnaowui circle china khamathotna. Phāchaosei, mangsei jina ngasotnaobing hi ngashai ngarokla khalei mashivāmla, khamang kazāli chikat khangarok kachungkha lei lumlaolāk eina. Kha manglāli shimshong kapaiung leitao. Nawui lupā 5 chi, nawui lupā 10 chi, nawui kaphā ngasotnao chi, nashi shimkhurwui kateokha ngatha kapaibing chi kapaiunglaga ithum group sākhuilaga manglāli khamathotsei da kakhanang yaron ngalā kachungkha mazangmahaida aja. Ina chonthang Imphal li pamda leilakha, Ukhrulwui ruiru chili Miss kapangi simo. Kasik sik chili pung 9 makhaili first round mang kupfui jiko. Laga chili kazangbing china Phone chi on sāhailaga chang. Nganā ngasakshina la. Ai, kaikhava, avana, nao chi phunglaga nao kachapnala, thāla ungra chi maphaning chi. Nao kachungbingva kashimānla shokta leira thāda. Thālala, nao shimānhailaga sāka phākhui naora da chang, miss kakapang chili. Lumlaosei kachi khi sākachang chili ishi ya. Thāda maram maleila. Chili rānganingda khalei ngalānao miss chi, miss sāda kapangkhui chi, khila mizālākki jila ana matheimano. Khila semmilākki jila. Laga chili panel li kapam marakhali ya, bichar kasābingnala, hāngngui haowa, matuingui haowa da complain rālui chi. Na chonthang eina miss ne. Luiruli miss da naramnao khani kathumna hāngkhamine. Achonthang eina miss no. Chiwui miss kasā chili. Khipā sāruk machang Varivara mangna de. Varivarawui council na semkhami dala. Kha arui achāla khawui kashan kachon. Aruiwui modern wui kashan kachon. Chikha yangkhangaina chang. Khangakhangda sāngaika, awo aha makhakābing machang. Hithālaga a tekhaira chi malai chang. Naoda, hithāda kasānao chi hi. Ithumwui Tangkhulnao hi Vareshi zingkum shākha kāhailaga, Varivarawui tui nganaosei jiakha, chāmrei rākazang kahaine. Matheimane. Matheimane, marizangmane. Oh, hili Imphalwui eina cinema khanamnao, oh, bala kāda lei jiakha, aphei tekna nai ngai zat kaji. Ali khamachutla maning, mala maning. Laga hi, church khavānao mang kajina hi. Chungmachui yangra. Ishi achukum crusade ungsāsila, neka crusade ungsā kajiwui kasak khangang hi, kapai maning challenges bing. Laga hili excuse kachungkha rālaga rama, thāda mangā makapai chila ithum chākvālaga, saklāk eina seihā sālaga aruila chungchu fu jino. Hey, Varivarawui mangāli, manglāli shifuda chapda khaleiya, Jishu Khristawui khamataiya office hi comforter. Manglā Kathara ya chula comforter ne. Chithāda leida khaleibing chiliya, okathui ringkashi, kachot kachāng, kaphaning maungkasung, phasāwui kakahao kachungkhali kaphaning kaikahaibingla, manglāli comfort sāmi chi aruila leikho. Chiwui comfort chi samkaphangbing mangshina, kachangkhatwui supreme happiness chi enjoy sārakho. Chuimeikap kachi sokhami mirin chi athumna enjoy sārakho. Chieina hili leida khalei ithumbing, lumlaowui vang church kharāna chi i mashitsangmane. Ina yangtālaga nathum kaikha consistent sālāk eina Varivarawui tui nganākhavai, ali khorumkhavai rāda khalei hi, mature sāsangda khalei hi, church eina kānshoklaga khangning khangning apamli sākhi sāda khalei hi, Varivarali ningshinaiya, hi chungsang ngasaksei, kala Varivarawui wungram chi mashāsang ngasaksei kajipa hi, ina aja mashunna message sāda hāngngaine, Varena somiserranu.